Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miwa tasai sabat handai kong lo hormat, alhamdulillah. Tua syukur untuk pun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong Allah Subhanahu wa Ta'ala buat rai hau matam kak kai di dalam majlis buat hadis-hadis meng kitab Umdatul Ahkam. Tepat meng bab sujudus sahwi, bab meyai menggeng sujud sahwi. Hadis ti 113. An Abdillah ibn Buhainata radhiyallahu anhu, wa kana min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam salla bihimudh dhuhra, faqama fir rak'atainil ulayaini wa lam yajlis. Faqaman nasu ma'ahu hatta idza qadas salata wantadharan nasu taslimahu, kabbara wa huwa jalisun, fasajada sajadataini qabla an yusallima, thumma sallama. Hadis ni hau riwayatnyo oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Maknanyo meng Abdullah bin Buhainah radhiyallahu anhu, dan mete ayuhnyo, yakni Abdullah bin Buhainah nan, meneng meng sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sepiak-piaknyo Nabi sallallahu alaihi wasallam kat hau semiang zuhur ngak imam phaungnyo, yakni ngak imam phaung sahabat radhiyallahu anhum, kong mete di dalam cemnam phaung sahabat nan, nan yah Abdullah ibn Buhainah. Maka kat, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam hau tekok teng pak toa rakaat awal, yakni kat hau tok la pe tahiyat awal o. Walhal kat ti mete o tok la. Maka phaung manusia, yakni phaung sahabat, ko hau tekok teng sepi hong kat, yakni tui kat nau rakaat ti klau. Biah tal hapin lai kat hau semiang peloh, yakni kat semiang peloh tok tak berai salam nan, atai meng pe tahiyat akhir peloh nan, dan phaung manusia, yakni phaung sahabat nan, tok cang kat berai salam. Kat hau takbir, walhal kat tok la, yakni kat takbir, ka berai salam o, peloh nau kat takbir, walhal kat kepong tok la nan, maka kat hau sujud, tok bang sujud, telau meng kat berai salam, atai mai kat hau berai salam. Inan hadis ni, nan jah Abdullah bin Buhainah radhiyallahu anhu, peloh nau kat nan cih agang sahabat, meng cemnam sahabat-sahabat Nabi, kat hau riwayat khan terai lai, sepiak-piaknyo Nabi sallallahu alaihi wasallam ngak imam phaung kat pak semiang zuhur. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam hau tekok teng pak toa rakaat awal nan, hong di mete o kat tok la, yakni tok la pe tahiyat awal, maka phaung sahabat ko tekok teng hong kat nau. Biah tal hapin lai kat hau semiang peloh, yakni kat hau semiang toa rakaat atai mai kat nan, peloh nau telau meng berai salam nan, tipe nan phaung manusia tok cang peguk berai salam Nabi. Peloh nau Nabi sallallahu alaihi wasallam hau takbir, ka berai salam o. Peloh nau Nabi takbir, peloh nau kat tok la nan, atai mai kat hau sejadah, hau sujud, yakni kat takbir sujud nan, peloh nau tipe kong hau sujud, tok bang sujud peloh, telau meng berai salam nan, nan jah atai mai kat berai salam. Kat berai salam atai meng sujud sahwi, tok bang sujud peloh nan. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat, meneng meng hukum-hukum kong reng sok tepiak meng hadis ni, nan jah tisanyo wajib sujud sahwi. Semgap agang kong nyo wa di dalam semiang nyo, dan nyo hau kelak pe tahiyat awal. Agang kong nyo semiang peloh nau nyo wa, nyo hau pe tahiyat awal o, nyo tekok, nyo semiang rakaat kai-kai nan, ke nyo nan jauh sujud sahwi telau meng nyo berai salam. Tito sepiak-piaknyo pe tahiyat awal nan, nan jah hukan rukun o. Dan jah lek mete ayuh nyo cih rukun wak, tentu hau kenop o hong sujud sahwi. Hau kenop o hong sujud sahwi, yakni rukun tejak tengah nyo wak, sujud sahwi nan hau kenop o. Dan nyo nan, yakni pe tahiyat awal nan ko hukan sunat o gai. Kơyua yơh lĕ ñu anŭn sunat, kơ hŭ djŏ sujud sahwi ôh gai. Sunat apabila tơkai hŭ ngă ñu ôh, tơkai wa atau tơkai khăn ngă ôh, kơ hŭ kĕ ôh gai. Hŭ djŏ sujud sahwi ôh. Maka pĕ tahiyat awal anŭn ñu anŭn kơ wajib. Ti klâo, pơ̆t pơkŏt ñu anŭn yơh wa lubang di dalam sujud, wa lubang di dalam semiang anŭn. Maka kơnŏp yơh hŏng tua ƀăng sujud. Yakni wa anŭn mơta lu čơni, kơyua sơpĕ pĕ Nabi sallallahu alaihi wasallam kăt hâo klă ti lơpĭ ni di dalam hadis ni anŭn yơh tŏ lĕ, ta ñu anŭn gai pĕ tahiyat. Yakni Nabi hâo tŏ lĕ ôh, ta Nabi hâo pĕ tahiyat ôh gai, lu nao kăt sujud ta tua ƀăng sujud. Ti pă ñu anŭn yơh sara sơmkhăn kơ tui imam. Yakni tui imam anŭn kơ ñu sơmkhăn bĕ bĕ. Kơyua Nabi sallallahu alaihi wasallam hâo anŭn yơh tơtul kưn hâo yol pơgôm hŏng pơgŭ phŏng sahabat anŭn tui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walhal phŏng ñu anŭn anŭn yơh klă pơgŭ tŏ lĕ, sơpĭ hŏng phŏng ñu thâo lĕ Nabi sallallahu alaihi wasallam anŭn wa. Anŭn pơgŭ tui imam anŭn kơ sơmkhăn bĕ bĕ di dalam semiang. Ti lơmơ ñu anŭn yơh sơpĕ pĕ ñu imam apabila ñu wa, maka phŏng makmum anŭn anŭn yơh tui imam anŭn gai. Lu nao phŏng ñu sujud sơpĭ hŏng imam anŭn, yakni sujud sahwi. Ti năm ñu anŭn yơh sơpĕ pĕ sujud anŭn, yakni sujud sahwi anŭn di dalam hal yao ni, yakni wa pơgŭ pĕ tahiyat awal anŭn, anŭn yơh wai salam djŏ tlâo wai salam, yakni sujud anŭn djŏ tlâo wai salam. Yakni sujud tua ƀăng 10 wai salam. Anŭn yơh apabila wa pĕ tahiyat awal, yua kơ mơta di dalam hadis kah ngŏ. Ti tơjuh ñu, sơpĕ pĕ ñu wai salam anŭn, anŭn yơh hơtai mơ̆ng sujud tua ƀăng 10, yakni sujud sahwi tua ƀăng 10 wai salam. Tơl ti mơta ôh pơčơlah di antara tŏng tua ñu, yakni wai salam hŏng sujud anŭn, hŏng mơta ôh pơčơlah di antara tŏng tua ñu hŏng pĕ tahiyat, yakni hŏng mơta pĕ tahiyat ôh, tơl hŏng ti mơta ôh lơkâo dua. Yua anŭn hơtai mơ̆ng sujud sahwi tua ƀăng sujud 10 kơ wai salam. Mi wa adơi sai sahabat handai kông lŏ hormat, harap-harap lĕ tơkai tơtul hâo faedah mơ̆ng majlis tơkai, mơ̆ng hadis kông tơkai hâo. Ahmad ni hâo lăn pơčŏp hŏng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.